Tu dia pe tong hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Nunga ganjang na tiang ni ruma, ganjang na tiang sopo. Nunga gabe be saur matua. I ma na tuatua taon. Sai gabe ma tutu di hamu sude. Jadi na roha nami, nunga adong naeng sidohonon ni mamak nami on. Naung be. Tongkon do i joujou nami, i ma naung saur matua inong nami on. Naung holong nami on, pintor on hamuna mangadopi tongkon do joujou nami di basa on. Alani raja nami, marhite haroromuna nunga tung mansai las roha nami. Di naung pinasahatmuna boru siduri tondi, boru siribur-ribur, asa pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondi nami, lujur-lujur ma tutu dalan ni angka pamatang. Marudut tusi, ipasahat hamu do tu hami, manjadi be pandukkon luput simanjujung hami marroha marsomba tu hamu. Uli jala mane ma rohamu. Tarsongon i ma pangidoan nami tulang dohot di hamu angka tulang nami. Oke, amang pande nami. Naeng sombaon nami ma hulahula nami, hulahula nami. Baen ma na hombar tusi. Pajolo hamu ma inang tulang sandai biasa. Songon na urupi. Songon na urupi da angka hulahula nami. Jadi dohonon ma songon na tadi, jadi dohonon ma. Tingki ma na tinopa golang-golang baratna. Ung songon on pe na boi tarpatupa nami, anu, boruna, sai hata ma na boi pasupasuna. Ulang, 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 ulang. Ulang. Iya. Mauliate ma di hamuna raja ni amangboru nami marga Hutasoit, na tongtong mangalehon sangap tu hami. Kebetulan molo di angka udut ni paradaton sisongon on, ndang pola sahat tu hami. Iya. Alai kebetulan ala ni gokhonmuna raja ni amangboru nami marga Hutasoit, dibaritahon hamuna naung matua dolok manang sari matua do nangkin. Saur matua. Saur matua. I ma iboto nami dison. Jadi kebetulan ala na rombonganmuna do amangboru, di hamuna amangboru nami Hutasoit, molo pe tung hamuna na gabe mangkatahon di apala pangurupion na naeng sipasahatonmuna tu hulahulamuna marga Pasaribu, ya. Las ma roha nami disi. Songon i ma soara sian. Asa anggiat ma tutu songon dokkon pasahaton nami. Patikkon hujur ninna tu tonga tapian. Tusi ma, tusi hamu mangalangka sai tusi ma dapotan pansarian. Nuaeng pe tulang, naeng ro ma hami naeng mangalean, i ma sebagai ganti karangan bulan nami. Songon i ma tulang nami. Binaboto tu parhobas, ala selesai on, marsipanganon ma hita, asa ia sude. Jadi nuaeng pe di hamuna parmusik nami. Tarota silului ma. sai las rohanami di haroromuna, na rohamuna na paboa on na turut berdukacita do hamu di parsaurmatuaon ni i ma inong nami on. Marhite i ma amangboru, diboan hamu do nangkiningan songon saktimuna tingki sitio soara na tinopa ni pamarentanta. Nunga tung las rohanami, dalannami, dalanmuna laho mangurupi hami. Songon pangidoanmi ma tong amangboru. Molo tung pisang pe hukalak hami patonggihon pandaian ma. Tu sira pancimpon pandaian ma. Asa las rohanami hulahulamuna. Taruli ma nang dohamuna di anakkonnami. Alani i amangboru, dapot ma songon na dua. Asa bagot do na marhalto, dolok na robean. Horas ma hami hulahulamuna manjalo. I ma di tingki sitio soara na pinarhaltona tu hami. Ditambai Tuhanta ma di hamu amangborunami singkat na malean. Holan tamiang do amangboru dohot di hamu angka namborunami na boi pasahatonnami tu hamu. Molo tutu dolok hamu dapotan poda na tio, tu toruan dapotan na babaga na lomak. Hata ni natuatua do na mandok, lomak ni na silinjuang, lomak so sipaboan. Manang tu dia hamu amangborunami dohot namborunami mangalangka, tusi ma tong hamu dapotan angka pansamotan dohot pansamotan. Molo tung songon i pe amangboru dohot namboru na boi pasahat hami hata mauliatenami, las ma rohami. Alani i ma di na ro hamu mandapothon hami hulahulamuna marga Pasaribu. Hami pe tong ro ma manabinabi hamu. Ale amangboru, molo tung pe na di jolo nunga husabisabi hami, nunga dapotan sabisabi ma hamu angka namborunami, namborunami di pudi, sisidok partingkian on. Alai naeng galasonta tu hita amangboru. Molo hami hulahulamuna ingkon manat di na sidahuto, manat do i sidahuto. Artina disi amangboru, hamu ma naeng na sasalang bua anggo pangintubu di lahelanami manang na di laenami, anggo paidundun angka dongan tubumuna na dison ma. Alani i amangboru, masipagalasan tahi hita. Molo sian hami hulahulamuna pangidoannami, songon dia annon boras sibiring tondi dohot ulos siganjang rambu na tajalo sian hulahulanta. Anggo di rohanami amangboru, sada ma annon hasahatanna tu parsalang bua, sada ma hasahatanna na ro dison. Tu julu dalan nasida tu angka ari na ro. Jala tu tiona mual sitaon sitohuan ni angka ianakkonnami on tu angka na ro. Gabe ma na hombar tusi. Songon i pe boras sibiring tondi dohot ulos siganjang rambu naung tajalo i sian hulahulanta, asi rohanta, digohi ma pasupasuna. Sidok boti ma hami hulahulamuna marga Pasaribu, dos ma tahinta amangboru, pasahat hami ma tu hamu, hamu ma na manjalo ujung i. Asa tama hami na gabe habaoran di pasupasum. Mauliate ma di Ho Tuhan, holan mangasahon Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, sihophop jala sipalua hami. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran Tondi Porbadia ma na mandongani hita. Sian tingki on marsogot sahat ro di saleleng ni lelengna. Amen. Pasahat hami ma tu Tuhan hasuhuton. Jala laos dison ma dohot es teh borbor na niihuthon ni omanta mate. Amang pola marduha ni godang dan no. Gabe. Marhite i ma di ulaonta di bagasan tingki on, hupatumpu hami do dison rap dohot borunta songon saktinami, dalannami mangurupi hamu songon turut berdukacitanami, hita na marhahamaranggi dohot angka ianakkonta di bagasan tingki on. Alani i naeng porlu sidohononnami, molo tuson on pe rumangna, ndang na mangkolit hami. Molo tutu pisang pe palangkomu on, patonggihon pandaian ma, tu sira pancimpok pandaian. Asa dohononnami ma songon na natuatua, tintin ma na tinopa, hodong lais ni ruma. Tuson on pe annon dalannami laho mangurupi ulaonta di bagasan tingki on, sian hami dongan tubumuna dohot angka ianakkonta di bagasan tingki on. Asi ma roha ni Tuhanta, digohi ma pasupasu. Emma tutu. Na paduahon dohononku, tarlumobi tu hamu na dua anggingku. Songon na nidok ni hulahulanta, manang na pangula ni huria na sogot do na mompo omanta on. Molo au secara pribadi sangsi do mamereng hamu na laho paborhathon omanta on. Alai pos do rohangku di hamu na dua, Pak. Nah, pos do rohangku dohot i halak inang, anggi boru, boru Saragi dison. Parbahulbahul na bolon hamu. Dipatupa i ma 150.000 godang. Jala mangihut arisan do inang on hian. Adong do naung tarliat nasida hera 12 KK. Kali 50.000, godangna 600.000. Jadi pembagian ni uang kas adong do dapot nasida 100.000. Jadi pengumuman 850.000. Kebetulan adong do lelang nasida na so tarbayar dope. Dison do global ni sude kalai kuat. Jadi na laho sipasahatonnami sonari tu hamuna 750.000 ma sian punguanta. Gabe. Sude do arisan. Jadi molo tung pe adong annon na hurang lobi, keterangan na hubaen hami on, boi do hita marsipatureturean. Jadi songon i ma na boi hupabotohon hami. Hita do na mate on. Ada tu saya mama dulu. Hasuhuton marga Pasaribu. Gabe, Amang. Na tongtong huida hami sada ni rohamuna di na laho paborhathon inanta naung jumolo marujung ngolu on. Las do rohanami marnidasa ala denggan do hamu di na laho mangulahon adat. I ma adat parsaurmatuaon ni dainang on. Sian hami natuatua ni huta parjolo, Turut do hami berdukacita. Ala mago ma bilangbilang sian tongatonga ni hutanta on. Ala kedapatan muse di anakkon ni dainang on, ndang adong be na laho gabe generasi di hutanta on. Songon i nang di STM, ndang adong be generasi di inanta Ompu Ria boru Panjaitan on. Alani turut do hami berdukacita. Jadi hata parpudi sian hami tu hamuna pomparan ni dainang on. Parjolo tu anak. Ia dainang on di huta on dongan. Molo adong pe keselipan, boi do hita saling komunikasi. Kami siap bendahara nang songon i pengurus 24 jam. Jadi songon i ma jo hata sian hami pengurus, selaku iba bendahara, mauliate ma di hita, mauliate ma di Tuhan. Mauliate ma. Saonari pinanjuk ma tu ketua. Iya. Tu inang boru Saragi ma. Iya. Jadi songon i ma cara sian hami, molo tung adong na naeng sidohononmu, udah kami berpikir. Jadi mauliate ma amang di hamu. Marpangidoan tu Tuhanta, sai dilehon ma di hamu natuatua nami ganjang ni umur dohot hahipason nang bisuk. Asa anggiat boi hamuna patoretorehon angka ulaonta hita na mardongan sahuta di huta Tontong kami ro. Songon i ma nang tu hamu amang pengurus serikat nami, terus serikat ni hutanta na adong di Sungai Buluh on. Hape tong mandok mauliate ma di sudena angka pambahenanmuna, pangaramotionmu dohot pangaramotionmuna na hombar dohot na ringkot di parsarumatuaon ni inong nami on. Jadi songon i ma amang natuatua ni huta dohot di hamu pengurus serikat nami dohot pemerintah setempat. Molo songon i pe haroro nami mandapothon hamu, las ma rohamuna di na so sadia i pambahenan nami. Molo hurimangi hami nian pambahenan nami na hurang denggan di tongatonga ni hita na mardongan sahuta, ndang talup jaloon nami songon angka pambahenanmuna i. Alai ala dipangke hamu do horong na sian Tuhanta i laho patoretorehon ulaonta na nituhutihut hami di bagasan tingki on. Na paduahon dohonon nami, sesuai dohot kesepakatanta na bodari amang raja ni huta dohot di hamu tarlumobi natuatua ni huta nami. Ala ndang pola nangkok hulahula tu tonga ni bagas. Alai marpangidoan ma hami dohot elek nami songon na bodari. Rap jongjong dohonon hamuna, rap dohot tulang nami dohot hulahula nami laho pampuon hata na uli na denggan i. Disi ma annon pasahat hami angka na hombar tu hamu natuatua ni huta nami. Tarsongon i ma bobo. Songon hata ni natuatua, tinahon mual tio binahen tu panuhatan. Baen damang sitiotio, laos padomu dohot hata. Amang siala na tutu, inang jumolo di halak tuanta i ma sada ina sian tongatonga ni bagasmuna. Jadi songon hami nangkaning keluarga besar Pemuda Batak Bersatu turut berduka cita do hami di parlaon ni dainang on. Jadi songon pangidoan nami di hamu bona ni hasuhuton on, tarlumobi ma di pinompar ni dainang on. Molo binereng do di angka ulaon na asing nangkin lain, uli hina uli ni dainang nangkin ulaon nangkin dang tadi di basadari on. Alai di pudian ni ari do berengon ni na torop, songon dia do ulaon i, denggan do manang ndang denggan. pangidoan nami tu joloan nari. Na laho paborhathon denggan nangkin on, denggan ma hamu nangkin na laho patilotilohon adat di parsarumatuaon ni dainang on ate. Songon i ma nang di hamu na mardongan tubu, inong jumolo, boru jumolo, sian na tariseda, tangkas do huida hami hamu. Tong di hamu nangkin tingkimuna dohot pikiran tenaga, i ma na laho patilotilohon adat parsarumatuaon ni dainang on. Siala ni i dohonon nami ma tu hamu nangkin mardongan tubu, asa balintang pagabe ma tubu na dos tadonang. Arimuna mardongan tubu do gabe, molo ala tongtong do huida hami hamu marsipaolooloan. Jadi dison adong do babu hami songon dalan nami mangurupi manang ganti ni karangan nami sian hami Pemuda Batak Bersatu. Otik so sadia be nangkin di padomu nami tu hamu. Na pola ida hamu sian disi ate manang godangna. Alai sian lias ni roha nami ma bereng hamu na laho mangadopi partuat ni dainang on. Jadi saotik muse nangkin adong hutangi hami, tarlumobi ma di parompar ni dainang on, adong inna nangkin Muslim dison. Jadi pas di hata ni natuatua ni huta nangkin i. Molo nangkin i unang macam-macam masuk nangkin tu halak Batak, molo ndang toho nangkin jala ndang ias roha nangkin na laho gabe halak Batak. Agama bisa berbeda. Alai molo suku Batak tetap. I do pangidoan nami ate. Jadi songon i ma. Otik so sadia be annon i di hamu da na suhuton na laho sipasahaton nami nangkin i. Uli jala denggan ma ate, jalo hamuna. Songon i ma, andorang so pasahat hami, lehon hamu ma jo tingki di hami na laho pasahathon ial-ial ni Pemuda Batak Bersatu. Mauliate, Amang. Pemuda Batak Bersatu. Horas. NKRI. Horas. Horas. Maju jua. Maju jua. Maju jua. Maju jua. Songon i ma di hamu parmusik nami, asa hupasahat hami songon ganti karangan nami tu bona ni hasuhuton, baen damang ma gondang na hombar tusi. Satu tekad, satu tujuan, bersatu membangun persatuan, bangsa dan negara kita. Bangkitlah dan majulah, junjunglah tinggi perdamaian, satukanlah kekuatan, Pemuda Batak Bersatu. Bangsa yang toleransi, satu rasa dan satu jiwa, dengan pedoman yang kuat, itulah Pancasila. Pemuda Batak Bersatu, satu tekad, satu tujuan, bersatu membangun persatuan, bangsa dan negara kita. Bangkitlah dan majulah, junjunglah tinggi perdamaian, satukanlah kekuatan, Pemuda Batak Bersatu. Bangkitlah dan majulah, junjunglah tinggi perdamaian, satukanlah kekuatan, Pemuda Batak Bersatu. Nah, jadi songon i ma di hamu bona ni hasuhuton. Asa songon hata ni natuatua mandokkon, asa sititi ma na sipompa udur las ni ruma. Otik so sadia be na boi tarpasahat sian hami keluarga besar Pemuda Batak Bersatu, asa Tuhanta ma antong na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Siboboti ma hami. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. Secara khusus ma tu hamu, rekan PBB, Pemuda Batak Bersatu. Di na ro hamuna di na so panagaman nami sian hami bona ni hasuhuton, dung diboto hamu. Mauliate ma amang. Mauliate tadok tu Amanta Pardenggan Basa i, siala pangaramotionna dohot asi ni rohana, boi mardalan denggan i ma ulaon parsaurmatuaon ni inanta Ompung Ria boru Panjaitan sahat tu tingki on. Tongtong dame dohot las ni roha mian di tonga-tonga ni parsaoranta apala di tingki on. Jadi hami sian Huria Metodis Cinta Kasih Saibulu pasahathon na turut berdukacita do hami, i ma di parmonding ni halak inanta Ompung Ria boru Panjaitan. Songon na hudok hami do di na maracara hami na bodari, molo hami sian huria tetangga, ndang adong na laos hupasahatonnami. Holan tangiang do na boi hupasahat hami, sai anggiat ma di paninggalhon ni ina naung taholongi on, tongtong dame na sumurung mian di tonga-tonga ni keluargamuna, jala tongtong marlas roha nang saluhutna keluarga, na laho paborhathon ina na taholongi on, i ma tu inganan parsatongkinan i. Songon i ma na boi hupasahat hami sian Huria Metodis Cinta Kasih Saibulu. Ditambai angka dongan. Dohot las ni roha di sude hita na ro. Jadi naung hata ni amanta nangkin i na dohot roha huntong. Nang pe sudah pamang di ate boto, sai Kristen ma. Sai huntong hamu anak Kristen. Unang ma. Unang ma sudah huntong hamu. Asi roha ni Tuhan. Liat hita hahipason, ganjang ni umur hita sude da. Olo hamu marpesta pe huntong hamu, Bang. Mardalan pe huntong hamu, da. Gabe jala horas. Untuk bagasan ari on, ari na denggan, ari parboha na boru on. Jadi ari mandok sian huria tetangga selamat di hamu angka ianakhonna, angka boruna dohot helana, anakna dohot parumaenna. Dung salpu annon pataruhon namboru tu inganan parsatongkinan i, sada ma rohamuna. Songon dainna ni aek, unang songon dain tuak. Sada ma rohamuna. Unang adong di hamuna guntur, angka dung sahat namboru on. Songon na nidok i ma, sada ma rohamuna. Asa tongtong bagasan las ni roha hamu paborhathon namboru on. Asa tongtong dilehon Tuhanta di hamuna hahipason, dilehon di hamu gogo dohot angka pansarian, na gabe pe hamu angka tu pangaroanmu. Alani songon na nidok i ma, dohonon i, sada ma rohamu. Asa taruba sude tu Tuhanta angka na hinaholongan ni rohamuna i. Jadi di keluarga besar Pasaribu, gabe ma. Inang Ompu Ria naung saur matua on. Ro do hami nuaeng dison songon huria hasuhuton bolon. Mauliate ma. Jadi nunga ro hami di ari naung salpu i laho mangapuli, pasahathon angka hata togar-togar tu tonga-tonga ni keluarga. Ima tutu. Alai panimpulianna andorang so borhat inanta on, tongon ma di ari sadari on dibaen hamu ulaon saur matuana. Jadi on sidohonon nami. Molo nga marujung natua-tua on, tontu ndang adong be anggota ni inang on na gabe jemaat dison. Jadi na pasti i si Anti Huboto hami, omakna na laho tu Sumba. Iya. Timur Tengah. Jadi molo naeng dison dope si Anti marhuria, pasahat hamu tu huria. Olo. Dumobi tu ho, Bang. Olo. Alai molo so adong boaboamuna na pasahathon si Anti on, ingot hamu ma hatanami, ndang adong be tanggung jawab ni huria. Alai molo adong do hamu marboaboa, pos rohanami. Ndang adong huria na manolak, ate. Oke, mauliate ma. On sada sipasingot do baen hami. Mauliate ma. Jadi di parboran ni inanta naung saur matua on, tangkas do paingotonnami hamu, asa tongtong sada pambahenanmuna, sada rohamu, sada pingkiranmuna. Ai paborhathon na tuatua, godang sipingkiran, godang biaya na habis. Hata ni na tuatua na malo mandok, molo ro jolma mandapothon iba, sian jolona do berengon. Alai molo nga borhat manadingkon iba, sian pudina ma, sian pudian ni inanta on, berengonnami ma parbue ni angka pambahenanmuna, ate, asa dos tahimuna. Jadi sidohononnami, paingotonnami hamu nuaeng dison. Dison ma hupasahat hami sosial huria. Mauliate ma. Ala memang molo angka ulaon naung saur matua, ndang ro be huria mangapuli. Iya. Dan jadi dison ma naung pasingkop hami sude. Cuma menurut parningotannami, ala ndang adong be dison gelleng ni na tuatua on, masalah si Anti manang ise annon hamu na mangingani bagas i, marboaboa hamu tu huria. Olo, olo. Dohot tu sarikat annon. Olo. Ate, na? Jadi asa maksudnami si unang mago do, ate. Olo, olo. Unang mago do. Mauliate ma. Iya. Iya, jadi hata pangapulion dohononnami, Tombak ni Simamora, inna, Tombak ni Simalungun, jonok do i tu Tombak ni Simamora. Salpu ma angka na lungun, hatop ma ro angka silas. Asa baga na tiang ni ruma, baga ma tiang ni sopong, nunga gabe di hatuaon inanta naung saur matua on. Hugabehon ma hamu saluhutna pinompar. Di parapat do inna panatapan di Balige Aek na Tio. Baen ma hasahatan, padomu ma laos dohot sitiotio. Iya. sipaoloolo. Asa tumbur ni pangkat ma inna tu tumbur ni hotang. Tu dia hamu mangalangka mansari oloolo on, tusi ma hamu tongtong dapotan pansamotan. Alani, angka hata na uli na denggan na pinasahat ni angka amanta raja, inanta soripada, maradu sude hami horong hulahulamuna. Dohononnami ma tutu songon nidok ni natuatua. Turtu ninna anduhur, tiotio ninna hata ni lote. Hata na uli na pinasahat ni angka na marholong ni roha tu hamu, sai unang muba, sai unang mose. Emma tutu. Asa aek marjullakjullak, marjullakjullak ma i sian batu, binaen ma i anggo tu tabutabu. Angka pasupasu na pinasahat ni angka hulahulamuna dohot dongan sahuta dohot alealemuna, ampu hamu ma i martongatonga ni jabu. Emma tutu. Asa sahat solu sahat tu bontean, bontean na i Tigaras, toho di rondang ni bulan. Nunga sahat ulaonta di bagasan tingki on di parsarumatuan ni ibotonami on, sahat hita gabean, tongtong hita dipasupasu Tuhan. Emma tutu. Songon i ma jo hata pangampuon sian hami hulahulamuna. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Hupasahat hami ma partingkian on tu hamu. Mauliate ma rajanami. Di hamu, songon i ma nang di hita hasuhuton. Tarlumobi di anggingku hamu na dua nuaeng ate. Dohot ibotongku. Sada-sada ma nang gabe bingung kono. Nah, parjolo ma tu hulahulanta raja i Panjaitan. Borhat ho, borhat ho, borhat ho. Pintor siuk ma tulangta i. Lem ma, lem ma, tu jolo, tu jolo, tu jolo. Tu jolo ma inang tulang. Tu jolo, tu jolo. Nah. Nah, las ma rohami inang tulang. Sasada. Iya. Songon i ma rajanami di hamu hulahulanami Sitorus. Molo tung songon on pe rajanami, na boi dipasahat ni on ibaberem on, songon ungkap hombung, ba las ma rohamuna. Jalo, jalo. Iya. Jalang ma angka tulangta. Iya, jalang hamu jo. Dung i muse, nah, jo, on pe. Tu tulangnami Pardede. Las ma roham tulang, molo tung songon on pe do sihol dibaen angka pahombum on, uli jala denggan ma roham manjalo. Tamiangkon ma angka na pinupus ni tondim on, asa tiur-tiur angka pansarianna tu angka ari na naeng ro i. I ma elek-elek dohot pangidoannami sian hami angka pahombum. Boti ma, jalang ma. Tarlumobi bisuk, asa marbisuk hamu laho patortorehon angka ulaonta di tongatonga ni hutanta on. Boti ma. Mana mama? Mana mama? Iya. Mana? Itu. Tarlumobi ma hulahulanami raja i Panjaitan dohot raja i Sitorus, nang tulangnami raja i Pardede. Maradu sude ma tahe tarlumobi di dongan sahutanami na maniroi hami di ulaonta di bagasan tingki on. Rajanami, di naung ro hami nangkin songon pasahathon songon adat di parsaurmatuaon ni inongnami naung saurmatua on. Molo tung songon i pe na boi pasahat hami tarlumobi ianakhon ni namborumuna on, tulang dohot hamu angka inantulangnami nang ompungnami. Las ma rohamu na mangholit hami. Ai tangkas do dibereng hamu songon dia keadaannami tarlumobi keadaan ni ibotomuna on, namborumuna on uju di ngoluna. Rajanami, molo tung on pe roha na mangholit di hami, ganjang ma na niholit. Asa tu ulaonta tu angka na naeng ro i, boi do ma sian i mambahen sonang rohamuna, las rohamu angka hulahulanami dohot tulangnami. Alani dohononnami songon natuatua, asa tintin do na tinopa, hodong lae siruma. Tung songon i pe nangkin sombanami tu hamu hulahulanami Panjaitan dohot Sitorus. Songon i tulangnami Pardede nang natuatua ni hutanami. Asi ma roha ni Tuhanta, godang ma pasupasuna. Marhite i ma di nunga dipasahat hamu tu hami angka hata na uli, hata na denggan, rajanami. Anggiat ma antong martinangi marbinege Amanta Martua Debata, dipasahathon ma tu hami tarlumobi ma tu gelleng ni inongnami naung saurmatua on. Asa abing ma di abinganna, tuat di abarana, jujung di simanjujungna. Angka hata gabe, hata pasupasu na pinasahatmuna, na naeng sipasahaton ni Debata di hami tarlumobi ma di pomparan ni inong nami on. Asa dohonon nami songon natuatua, di hata pangampuon sian hami bona ni hasuhuton, asa tiotio ma inna anduhur, tiotio ma inna lote. Di hata gabe, hata pasupasu na pinasahatmuna, asi ma roha ni Tuhanta, unang ma tutu muba i, jala unang ma mose. Emma tutu. Asa jumpa di 17 ma tu jumpa di 18. Hata gabe, hata pasupasu na pinasahatmuna, hugogok hami martonga ni jabu. Emma tutu. Asa dohonon nami ma muse songon na nidok ni natuatua, asa harbangan do dalan tu huta, galantu dalan tu jabu. Hata gabe, hata pasupasu dohot hata bona na pinasahatmuna tu hami, tarlumobi ma tu gelleng ni inong nami on, huampu hami ma i hot martonga ni jabu. Emma tutu. Asa sahat ma solu, sahat tu bontean. Dung ma sahat ulaonta di bagasan tingki on, asi ma roha ni Tuhanta, leleng ma hita mangolu, sahat ma tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Emma tutu. Sidok boti ma hami raja nami, mauliate ma di hita, mauliate ma nang dohot di Tuhanta. Mauliate ma. Horas, horas ma hita. Nunga gok mata ni ari, lam jonok nang ajalna. Nunga gok mata ni ari, lam jonok nang ajalna. Nunga loja ahu Tuhan, rade ma baen inganan i. Nang pe naung hudai hubolus hamoraon hagabeon. Nang pe naung hudai hubolus hagabeon hamoraon. Songon ombun na mamolus sude do tinggal haholongan. Songon ombun na mamolus sude do tinggal haholongan. Aha ma tarboan ahu lobi sian ulos i? Aha ma tarboan ahu lobi sian ulos i? Di Parbadia. Amen. Ahu do haheheon dohot hangoluan, ninna Tuhan Jesus. Na mangolu do ganup na porsea di Ahu, atik pe mate ibana. Jala ndang mate be ibana ro di saleleng ni lelengna. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang, na so marmula, na so marujung do Ho. Ai na so olo do suda anggo angka taomu. Alai lam moru jala lam suda do bohalnami di tano on. Jala hatop do hami laho salpu sian hasiangan on. Songon i nang dongannami on, naung jinomu i tu ari na so ra suda i. Nunga salpu sude ngoluna di tano on, jala nunga ditinggalhon saluhut arta na olo godang i. Sai paingot ma hami taringot tu hasusuda ni bohalnami, asa hobas hami laho masuk tu inganan na pinarademi, jala asa unang tarsongkot hami molo ro Ho manjou hami. Sai pahot ma haporseaonnami tu Ho, asa marhiras ni roha hami maninggalhon inganan pardangolan on. Angkup ni i, apuli ma roha ni na marsak dison, i ma angka dongan ni na mate on, angka tondongna, alealena, ro di sude angka na solhot tu ibana, asa unang mandele nasida ala ni sitaonon on. Sai taiti jala togu ma rohanami on tu Ho, asa lam malungun rohanami di inganan na sonang di lambungmu, ala ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ya, hupasahat hami ma tu halak inanta. Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Punguan habot ni roha, punguan nang saur matua. Di na tapadop-adop dainang na tahaholongi on, naung jumolo marujung ngolu on. Jala taruhononta ma dainang on tu inganan paradianan parsatongkinan. Alani jahongku ma hata ni Debata na tuk mangapuli margogoihon hita saluhutna, lumobi ma keluarga pomparan ni na tininggalhon ni dainang on. Huenet ma hata ni Debata sian surat ni Apostel Paulus tu huria Korint, 1 Korint bindu 15, ayat 20 sahat tu ayat 23. Songon on ma na tarsurat disi. Alai nunga hehe Kristus sian na mate, Ibana do parjolo ni angka na monding i. Ai songon marhite sian sada jolma songgop hamatean, songon i do marhite sada jolma haheheon ni angka naung mate. Ai songon di bagasan Adam saluhut mate, songon i di bagasan Kristus sude dipangolu. Alai ganup ma mangihuthon parjojorna. Parjolo Kristus, dung i angka na di Kristus i di harorona i. I do ianggo sahatna. Tudos ma songon endenta di nomor 334 i, na mandok: Nasa jolma ingkon mate. Nasa jolma ingkon mate, hombar tu sangkap, hombar tu tingki na tinontuhon ni Debata. Asa molo hubereng do dainang on, patut do hamu mandok mauliate tu Debata. Ai nunga pola sahat tu na saur matua dainang on, paihut-ihut ngolu sahat tu tingki on, holong situtu roha ni Debata marnida dainang on, sahat tu na marnida pahompuna boi dope dilehon Debata di ibana hosa hangoluan. Didok di haporseaonta i, hamatean ndang be ujung ni ngolu ni angka na porsea. Asa diparade Tuhan do hangoluan na paduahalihon. Paheheonna do angka na mate i, dagingna do anggo na so mangolu be. Alai anggo tondina mulak do i tu na manompa ibana. Dung ro Kristus paduahalihon muse tu portibi on, dung i padomuonna, paheheonna ma angka naung jumolo marujung i. Kristus Jesus do na manaluhon hamatean i, gabe sada pangkirimon di hita halak na porsea, paboa nang hita pe taluhononta do hamatean, jala lehonon ni Debata do tu hita angka na porsea jala na satia tu Ibana, i ma tumpal hangoluan i. Di hamu keluarga, lumobi ianakhon manang pomparan ni dainang on, nunga dilehon Tuhan di hamu kesempatan uju di ngolu ni inang on laho mangoloi angka podana, dohot laho manguduti pambahenan ni dainang on angka na denggan tagan di ngoluna. Tiru hamu ma na denggan i uju di ngolu ni dainang on. Lanjutkanlah apa yang telah diperbuat oleh mama ini atau ompung ini yang baik tu hamu. Ianggo angka na hurang i, sebagai manusia tentu pasti ada kekurangan. Ibu ini telah meninggal, ompung ini telah meninggal. Apa yang kurang mestilah kita lupakan. Unang tapaingot-ingot be. Onpe taruhononta ma dainang on tu inganan paradianan parsatongkinan i. Tuhan do na manompa hita. Tuhanlah pemilik kehidupan. Mati atau hidup, kita adalah milik Tuhan, milik Kristus. Oleh karena itu, mari kita serahkan tubuh jasmani ibu ini dohot tondina i tu panompana, i ma Tuhanta i. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, jongjong do hami di tonga-tonga ni inganan on di alaman on. I ma paadop-adop bangke ni inanami naung saur matua on. Naung jumolo ni umakmu tu lambungmu. Di bagasan habot ni roha do hami, tarlumobi ianakhon, pomparan nang keluarga ni dainang on. Ala naung jumolo inang on manadingkon hasiangan pardamolan on. Holong na sian Ho i do Tuhan mambahen lungun rohanami. Parsirangon ni daging ala ni hamatean. Ale Tuhan Debata, Ho do haporusan jala haposan nami. Lumobi hatami ma na hupeop hami. Nunga dilehon Ho tu hami sada panghirimon na imbaru. Paboa ndang be sihabiaran nami hamatean i. Ai nunga dipatuduhon Ho Tuhan hagogoon. Marhitehite na hehe Ho sian angka na mate, mulak mangolu. Jala manaek Ho Tuhan tu surgo tu banua ginjang i. Songon i ma nang hami. Molo pe hubolus hami hamatean, pos do rohanami, na paheheonmu do Tuhan. Jala na sai ainonmu do hami angka na porsea mangoloi Ho dohot hatam di ariari ni ngolunami. Hundul tu siamun hasangapon habangsami di surgo i. Songon i ma nang inanami na huadop-adop hami on. Sai patogu ma rohanami. Jala apuli ma saluhut roha ni keluarga na tinadingkon ni inanami on. O Tuhan Debata, satongkin nari taruhononnami ma bangke ni inanami on tu inganan paradianan parsatongkinan i. Hupasahat hami ma inanami naung jumolo marujung on tu tangan asi ni roham. Ramoti ma ibana Tuhan. Ai Ho do Debata ni halak na mangolu dohot na mate. Tuhan, molo jumpang Ho angka hahurangan na huula hami di parngoluonnami, manang di hata, manang di pingkiran, manang di pambahenannami. Tarlumobi ma Tuhan di ulaon na pinatupa ni bona hasuhuton, ulaon parsaurmatuaon ni dainang on. Ale Tuhan, asi ma roham. Sai Ho ma na manesa angka dosa hahurangannami, nang angka na huula hami di adopanmu. Asa tama hami gabe angka anakhonmu, panean di harajaonmu na so ra sude. Jalo oloi ma tangiangnami on Tuhan, holan marhitehite goar ni Anakmu, Jesus Kristus Tuhannami, martangiang hami tu jolom. Amen. Ai di godang ni Jesus dapot ahu hangoluanku, ala hamamatean i do tarapul rohangku. Ai di godang ni Jesus dapot ahu hangoluanku. Sai diramoti Tuhan Debata ma ho, laho rua dohot laho bongot, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Patutup ma batang on, asa paboa tu parbandaan, ro marende ma hita holong do roha ni Debata. Holong. Jangan nangis lagi. Nggak boleh, nggak boleh. Tuhanami na tuatua on. Jumolo hudok hami mauliate tu Ho, marningot sude denggan ni basam, angka na pinatongonmu tu dongannami on tagan di ngolunami. Tu asi ni roham ma hupasahat hami ibana. Ramoti, hodai, togutogu ma hami be ro di sisolhotna. Asa lam sada rohanami mangihuthon Ho sipangolu jala sihophop hami. Anggiat lam mangolu hami di bagasan haporseaon dohot pangkirimon na sintong, mangasahon panghophopmu na badia i na humongkop hami. Hatam na sintong i ro di bagabagam na so olo muba i ma patoktokhon dohot mangaramoti daging dohot tondinami tu hangoluan na saleleng ni lelengna. Naung pinaradem di hami. Sian tano do parmulaan ni dagingmu ingkon mulak i jolo gabe tano. Alai Tuhan Debata na manompa ho dohot Tuhan Jesus Kristus na manghophop ho, dohot Tondi Parbadia na manjou huriana i tu hangoluan na so ra sude i, i ma mangaramoti ho paima ro ari parpudi, ari haheheon na balga i. Amen. Martua ma angka na mate di bagasan Tuhan i, olat ni on tutu didok Tondi i, mansohot ma nasida sian parungkilon nasida. Ai na mangihut ma tu nasida na niula nasida i. Marende ma hita, Hehe do muse. Hehe do muse pamatangkon sian tanoman on. Hehe do muse pamatangkon sian tanoman on. Tuang mangolu bahenon ni Tuhanku. Haleluya, haleluya. Tuang mangolu bahenon ni Tuhanku. Haleluya, haleluya. Antong, rap ma hita mangidohon di tangiang na niajarhon ni Tuhanta Jesus Kristus, Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai marbadia ma goarmu. Sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hasisaporis. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hamu saluhutna. Amen. Dilehon ma tingki tu saluhut keluarga dohot na marholong ni roha, hormat hamu tano, tanoman na dope. Marende hita, sai ma sipaidaan. Sai ma sipaidaan tu na porsea i, dung sahat di langkana tu hasonangan. Sai ma sipaidaan tu na porsea. Laho manogunogu hami saluhutna angka roha ni hurianta. Holan hata mauliate na boi hupasahat hami, sai Tuhanta ma mangaramoti hita saluhutna, boti ma.